Tsaw htum ai Yehowa Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa kabu chyeju dum ai re, ngwipyaw Christmas ten rai u ga, ngu na yawng hpe dai hku kalum la hku re. Ya dai ni kalang mi bai kabu hpa kamung kaja, ganghkau zinghki panra kaw na, Karai Kasang a sung htum ai mungga hpe aten kadun mi la, wenyi myit jawm la lu na matu, Esaia a myihtoi laika, daw kaba 9 kaji 5 kaw rawng ai Chyum daw kaw mahta nhtawm, mungga ga baw hpe ngwipyaw Madu ngu na, ngu ai ga baw kata hta wenyi myit n-gun jawm la hku di ga. Hti na re ai. Kaning rai nme law, anhte a matu kasha shangai nna, anhte hpe shadang sha jaw mi ai. Shi a lahpa ntsa e up ai ahkang mara nga na rai nna, shi a mying hpe mauhpa wa, hpaji daw ai wa, taru magam garai wa, htani htana garai wa, ngwipyaw Madu, ngu nna shamying na mu ai. Garai, yawng a grau htum garai, chyoi pra garai, ngai shakawn myit masin yawng hte Madu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau tik htum garai. Ya ndai mungga kaw mahta na anhte jawm myit n-gun la ga ngu ai shaloi, ngwipyaw Madu ngu nna shamying na mu ai, ngu ai ga yan re. Ndai ga yan gaw hpa majaw pru a ta ngu ai hpe anhte jawm myit na matu re. Rai shaloi gaw, ngwipyaw ai lam hpe e ra marit ai ni law law nga lai wa ang sai. Hpa majaw, n ngwi n pyaw ai lam ni gaw, mungkan ga kaw, dai ahkying ten, dai shara, dai ni hta hpring chyat nna ka-up nga na sai, ngu na myit dum lu ai. Dai majaw, n ngwi n pyaw lam ni grai law ai majaw, myit mada nga ai ni, sharawng awng nga ai ni, grai law hkra nga ai majaw, Karai a ga, myihtoi ga kaw gaw, ngwipyaw Madu mungkan ga de yu wa na re ngu ai lam hpe e tsun jahpa ai lam mu lu hku re. Dai majaw, ndai zawn re, daw, ndai lam hte seng nna, myihtoi Esaia 9 kaji 6 kaw e, zaw nawng zaw wa up ai Yehowa gaw tsun ai da, hpa baw tsun ai, ngwipyaw ai lam byin wa na matu, ngwipyaw ai lam law htam wa lu na matu gaw, ndai mungkan ga hta ahkang aya ngu ai tawn da ra ai, grin ai mungdan ngu ai nga ra ai, magam tingnyeng ngu ai san da ra ai, dinghpring ngu ai mungga hpe htani htana shagrin da ra ai, ngu hku na, Yehowa shabyin nu ai, ngu ai hpe mu lu ai. Rai yang gaw, ndai gaw hpa baw rai wa na, hpa baw hpe shagrin na matu wa rai ta? Mi anhte Yehowa shi hpan da ai ahkying aten hta hpa baw wa ra mat ai majaw rai kun? Yehowa shi Eden sun hpe hpan da shaloi, lama mi ra rawng mat ai lam nga kun? Namsi hpun n lawm ai sha hpan da yang n mai na ni? Rai gaw, namsi hpun n lawm ai sha hpan da rai jang gaw, nachying mai kaja nga ai ga hpe bai n mai tsun re lam ni ndai gaw e mu ai. Rai sa rai gaw, ndai namsi hpun hkai ai, n hkai ai, hpan ai, n hpan ai ngu ai ndai mung gaw manghkang ai n rai sa, dai gaw ngwipyaw lam gaw kaning rai tim mat mat ai ma? Rai gaw, namsi sha majaw rai kun? Rai gaw, namsi sha majaw kun ngu na tsun ai shaloi, dai ni anhte amyu sha ni, lama mi byin jang, wora na majaw, ndai na majaw, wora na majaw, ndai na majaw ngu na, anhte gaw wora majaw ngu hpe mahtang mara shagun ai. Kaja wa teng sha gaw, namsi sha gaw mara n rai nga ai, ngu hpe mungga hta mu lu ai. Rai gaw, hpa baw gaw mara rai, ngwipyaw lam hpe shamat ai gaw hpa baw rai, ga n madat ai mahtang rai nga ai. Dai ga n madat ai kaw npawt hpang wa ai gaw, n pyaw n ngawn lam ni hti n dang hkra rai mat sai, ngwipyaw lam ni mat mat ai, mara hpe hprawng yen lawt na shadu wa ai. Mi anhte myihtoi ga tsun ai hte maren, ahkang aya ni n nga mat ai, grin ai mungdan ni n nga mat ai, magam tingnyeng ni mat mat ai, dinghpring ai lam hte htani htana hte seng ai mungga ni anhte daw n nga mat ai. Dai hte maren, dai ni na ahkying ten hta, Yesu shangai wa hpe anhte Christmas ngu ai ga si langai hpe sha anhte chye na ai. Rai gaw, ndai Christmas ngu ai ga si hpe sha chye na nna, kaja nan ndai Christmas ngu hpe mung shi a lachyum madung hpe anhte chye sani? Kaja nan ndai Christmas ngu gaw myihtoi ga dik wa ai lam re. Myihtoi ga gaw hpa baw ngu tsun a ta? Shangai wa na re, hkrung nga na re, si hkam ra na re, bai hkrung rawt wa sai. Dai gaw galoi kaw na, oh, Babilon prat, Grik prat, Roma prat, Yesu a prat, ya dai ni du hkra, ndai lam ni hpe anhte gaw malap kau ai. Rai gaw, malap kau ai shaloi gaw, mungkan ga a laru laga ni law law hte ngwipyaw lam gaw anhte a ntsa gaw n nga mat ai re. Malap ai majaw, n dum shami re ai majaw, anhte a matu myit ru myit bu hpa, myit ru myit tsang hpa, yawn hkyen hpa hte ngwi n pyaw lam gaw anhte a matu hpring rai mat ai. Dai majaw Madu Yesu Hkristu gaw tsun ai, ngwi pyaw ai lam byin na matu gaw, Mahte daw ba 8 kaji 24, 25 hta, laru laga hpe hkrit nga ai, n kam ai myit rawng ai ni, ngu na dai kaw tsun ai. Dai hte maren, Mahte daw ba 9 kaji 35, 36 ni hta, shamai shatsai ya ai, ru tsang ai hpe jahkoi ya ai, dai gaw Hkrismat a madung ngwi pyaw madu ngu na shamying na wa gaw, dai re ai, ngu hpe mu lu ai. Dai majaw myihtoi ga kaw tsun ai gaw, shangai wa na shadang sha gaw mauhpa wa re, daru magam rawng ai, hpaji taw ai, htani htana kawa hte ngwi pyaw madu ngu na re, ngu ai. Ndai hpe anhte gaw ga madat ai hte hkan la, yin la ga ai rai yang gaw, anhte n lu hpyan ai yak hkak jam jau lam, dai Madu kaw hparan ya na re, ngu nna kam shut shara n nga ai hte, dai kam shut shara n nga gaw, anhte matu ngwi pyaw lam law htam wa na re, ngu na n-gun jawm la let galu kaba wa ga, ngu na ga saw let hpungdim ai hku re, yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga. Su sa ai ndai shana hta, tsi daw ai ndai shana hta, Madu